Un glorioso mainta pa bo. Riba e promé dia di e siman nos dilanti aki, nos ta deseá bo un bon siman, un siman fruktífero, tantu físikamente komo spiritualmente. Un siman ku lo bo tin forsa renobá pa alkansá e metanan personal pa bo hogar, pa bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Nos tema pa awe mainta ta Forsa Renobá. Nos ta inisiá e siman aki ku e palabranan poderoso di Señor ku lo duna nos direkshon den dje, i nan ta bisa lo siguiente, Ta sa boso un sa, tende boso un tende? Señor ta Dios pa tur eternidat. El a krea mundu di punta te punta. E no ta kansa ni pèrdè rosea. No por sondia su saber. Hende kansá e ta duna ánimo, esun débil e ta hasi fuerte. Hende hóben ta kansa i pèrdè rosea, hòmber balente ta trompeká i kai. Pero, esnan ku konfia den Señor ta haña forsa nobo kada be. Nan lo bula altu manera águila. Nan ta kore sin kansa, nan ta kana sin pèrdè rosea. Isaías kuarenta, versíkulonan bintiocho te ku trinta i un. E pueblo di Israel a pasa un periodo di kuatershen aña den sklabitut, i na momentu ku nan a sklama na Señor, El a saka nan i El a skucha nan i a sali na nan fabor. E Palabra ta bisa nos asina aki, Boso no a weta kiko mi a hasi ku e egipsionan i kon mi a karga boso? Manera un águila ku ta karga su yunan riba su alanan, mi a karga boso trese serka mi. Éksodo diesnuebe, versíkulo kuater. Nos kier pa bo sa, mi ruman, ku bo situashon no ta diferente. Pasobra, Señor ta dispuesto, sí, mas ku dispuesto pa sali na bo fabor tambe. Naturalmente, nos no sa ki situashon òf den ki situashon bo ta, kiko, ken òf kon bo ta sklabisá. Loke ku sí nos sa ta ku Señor na promé lugá no ta hasi distinshon di persona, ni tampoko di nan kaso. Na di dos lugá, e tin instrukshonnan di preparashon tambe ku mester keda ehekutá pa por keda liberá. I na di tres lugá, e ta deseá di karga ami abo manera un águila ku ta karga su yunan pa trese nos serka dje. Punto dos ta loke ku nos tin ku hasi pa keda liberá, esta, instrukshonnan di Señor ku mester ku nos mester sigui den e proseso di liberashon. E ta bisa nos asina ki awe mainta. Traha kas i bai biba den nan. Planta kunuku i kome loke nan produsí. Kasa i haña yu. Kasa boso yunan di manera ku nan tambe ta haña yu. Boso kantidat mester oumentá, no desminuí. Traha pa pas i prosperidat di e suidat kaminda mi a deportá boso, i resa p'e, pasobra si bai e suidat bon, lo bai boso tambe bon. Jeremias bintinuebe, versíkulonan sinku te ku shete. Señor ta bisa nos awe ku otro palabra, Kaminda bo ta, denter di e limitashonnan ku bo tin. Sigui funshoná i hasi loke ku ta e eksigensianan di bida, i partikularmente riba e tereno spiritual. Pues. Habri su Palabra konstantemente, buska Señor kontinuamente den orashon, i asina prepará pa bo liberashon, primeramente di bo sklabitut mental, pa bo por yega na e liberashon físiko. Ku otro palabra, mi ruman, kaminda bo ta i den e limitashon di bida ku bo ta den, Señor kier pa primeramente bo ta liberá mentalmente, esta, pa e forma di pensa keda totalmente transformá pa medio di Su Palabra. E Bijbel ta but'é di e forma aki, I no laga e manera di pensa di e mundu aki forma boso. Al kontrario, laga Dios transformá boso i duna boso un manera nobo di pensa. E ora ei, boso lo konstatá kiko e ke di boso, esta, loke ta bon, agradabel i perfekto. Romanonan 12, versíkulo 2. Sa, mi ruman, awe Señor kier duna nos forsa renobá dor di transformá nos forma di pensa pa asina nos ta liberá di e sklabitut mental ku nos tin. I di e forma ei nos lo bira instrumentonan balioso p'e. Netamente di e forma ei ku no ta importá e ora ei unda bo ta i den ki situashon bo ta. Pues, laga bo situashon i limitashon ta oportunidat pa glorifiká Señor i ta Su instrumento pa otronan tambe glorifik'é. Pasobra, Señor kier karga nos tur trese serka dje. Nos orashon, Señor, nos ta simplemente yama Bo danki pa Bo ta tur e hermentnan pa hasi nos liber mentalmente pa nos por deal ku kada situashon ku nos ta den òf por haña nos aden. Danki Kristu Hesus pa a kana e kaminda di liberashon pa nos. Pa asina nos tambe sa e kana sa di kana e kaminda ei meimei di tribulashon. Spiritu Santu duna nos forsa di boluntat pa sigui e instrukshonnan divino fielmente. Amen i amen. Bendishon! E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.